Cześć wszystkim, witajcie w drugim odcinku z serii Gdzie pojechać na Bałkany. Tak jak w pierwszym odcinku, a jeśli jeszcze go nie widzieliście, odsyłam Was do niego. Link pojawi Wam się tu u góry. Wszystko co mówię to moje subiektywne opinie. Pokazuję miejsca, w których sam byłem i które naprawdę polecam. Więc nie jest to żaden top z internetu, tylko moje własne doświadczenia. Dzisiaj zabieram Was do Czarnogóry i Albanii. Zaczniemy może od Czarnogóry. Zanim zaczniemy, chciałem Was zaprosić na mój nowo utworzony blog. Link znajdziecie w opisie filmu. Znajdziecie tam też jeszcze więcej opisów tras, moje podróże, trochę o motocyklach oraz różne galerie zdjęć z wypraw. Jeśli chcecie mnie wesprzeć, są też linki afiliacyjne. Robiąc przez nie zakupy, nie ponosicie dodatkowych kosztów, a wspieracie moją działalność. Dobra, zaczynamy naszą podróż. Czarnogóra to stosunkowo mały kraj na Bałkanach ze stolicą w Podgoricy. Kiedy nagrywam ten odcinek na początku 2026 roku, Czarnogóra nie należy do Unii Europejskiej ani do strefy Schengen, ale Polacy mogą przekraczać granicę na dowód osobisty. Super wygodne. To kraj górzysty, bałkański, położony nad Adriatykiem, o powierzchni około 13,8 tysiąca km². Oficjalną walutą jest euro, mimo że nie ma formalnej umowy z Unii Europejskiej, co bardzo ułatwia płatność. Czarnogóra jest niezwykle zróżnicowana. Znajdziecie tu zarówno piaszczyste plaże, jak i wysokie góry, takie jak Durmitor czy Lovćen. A do tego ogromną ofertę dla turystów. Obywatele Polski mogą przebywać w tym kraju do 30 dni na podstawie dowodu osobistego, a do 90 dni z paszportem. Wizy nie są wymagane. Czarnogóra jest niezwykle zróżnicowana. Religią dominującą to prawosławie, a ludność wynosi około 620 tysięcy osób. Większość dróg w kraju jest bezpłatna. Płatne są jedynie niektóre odcinki autostrad czy tuneli. Ale najlepiej zwiedza się ten piękny kraj motocyklem, bo każda trasa daje niesamowite widoki. No dobra, więc pierwszą atrakcją, którą Wam polecę, jest droga E762, czyli M18, która prowadzi wzdłuż rzeki Piwa i nad kanionem oraz jeziorem Piwskim. Wjeżdżacie do kraju i od razu witają Was przepiękne widoki. Zdecydowanie polecam zaczynać zwiedzanie właśnie od tej strony. W okolicy znajduje się też małe miasteczko Pluzinę, fajne, spokojne miejsce. My nocowaliśmy właśnie tam podczas naszego wyjazdu i było naprawdę przyjemnie. A tak w ogóle, cały nasz wyjazd po Bałkanach możecie zobaczyć na moim kanale. Kolejnym punktem obowiązkowym są oczywiście góry Durmitor. To coś absolutnie wspaniałego. Wysokie szczyty, głębokie kaniony, malownicze jeziora i niesamowita przyroda, która zapiera dech w piersiach. To idealne miejsce dla każdego motocyklisty i turysty, który lubi górskie widoki i trochę adrenaliny na krętych drogach. Po prostu trzeba tam być. W górach Durmitor znajdziecie bardzo wąskie kręte trasy, często na odludziu. Omijając większe miejscowości, przejeżdżacie przez malutkie wioseczki. Świetne klimatyczne miejsca i naprawdę piękny teren. Wszystko o czym mówię zaznaczyłem w moich filmach i opisach, a znajdziecie tam też wszystkie mapy GPX do pobrania. Najważniejszą atrakcją i absolutnie najpiękniejszą drogą w tym regionie jest oczywiście słynna droga P14. Każdy, kto jest w Durmitorze, powinien ją przejechać. Trasa jest świetna, widoki zapierają dech w piersiach. A co chwilę można zjechać z asfaltu i pobawić się na szutrowych drogach. My tak robiliśmy kilka razy i było rewelacyjnie. Naprawdę jedno z najpiękniejszych miejsc na Bałkanach, przynajmniej według mnie. Times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world that keeps. Kolejnym miejscem, które Wam polecam, jest most Dżurdżewicza nad rzeką Tara. Fajnie tam się zatrzymać na kawę, a jeśli macie ochotę, można zjechać tyrolką z dwóch stron mostu. My tak zrobiliśmy. Jeśli kupicie bilet na oba zjazdy od razu, wychodzi dużo taniej.
Ok, lecimy teraz na południe kraju, a konkretnie nad Jezioro Szkoderskie. To bardzo ciekawe miejsce, bo właśnie na tym jeziorze przebiega granica między Czarnogórą a Albanią, więc można jeździć po obu stronach i odwiedzić dwa kraje podczas jednej trasy. My, wracając już w stronę domu, pojechaliśmy widokową drogą numer P16, którą również bardzo polecam. Trasa biegnie wzdłuż Jeziora Szkoderskiego, jest momentami bardzo wąska, stroma, z ostrymi zakrętami, ale widoki na jezioro są po prostu fenomenalne. Zatrzymaliśmy się na nocleg w małym miasteczku Wir Pazar. To bardzo klimatyczne miejsce, znajduje się tam również charakterystyczny most nad Jeziorem Szkoderskim. Ogólnie całe jezioro można objechać dookoła, odwiedzając zarówno Czarnogórę, jak i Albanię. Super piękne miejsce i zdecydowanie warte odwiedzenia. Niedaleko Jeziora Szkoderskiego znajduje się oczywiście stolica Czarnogóry, czyli Podgorica. My akurat tam nie byliśmy, bo zwyczajnie zabrakło nam czasu, ale jeśli ktoś ma go więcej, to oczywiście można tam zajrzeć. Kierując się z Podgoricy na południe, trafimy do jednego z najsłynniejszych i najbardziej turystycznych miasteczek w Czarnogórze, Budwa. W sezonie jest tam bardzo turystycznie i często są korki, ale jeśli ktoś lubi zwiedzać miasta, stare mury i nadmorski klimat, to zdecydowanie warto tam zajrzeć. Kolejnym miejscem, które Wam polecam, jest Park Narodowy Lovćen i oczywiście fenomenalna droga P1. Cały park można objechać dookoła i naprawdę warto się tam zatrzymać. Znajduje się tam również mauzoleum Piotra II Petrowica-Niegorza. My niestety nie zdążyliśmy go odwiedzić podczas tego wyjazdu, ale to jest punkt obowiązkowy na następną wyprawę. My za to pojechaliśmy dalej tą samą drogą P1 prosto na najsłynniejsze serpentyny kotorskie. To miejsce jest absolutnie fenomenalne, jedno z najpiękniejszych na Bałkanach. Na samej górze znajduje się restauracja z widokiem na całą Zatokę Kotorską. Widoki są niesamowite i naprawdę zostają w pamięci na długo. Te serpentyny polecam przejechać każdemu, ale trzeba uważać, jest bardzo wąsko, momentami niebezpiecznie, szczególnie przy dużym ruchu. Najlepiej przejechać tam wcześnie rano, kiedy droga jest praktycznie Wasza. Przy dużym ruchu i autobusach czasami trzeba postać, ale mimo wszystko Park Narodowy Lovćen, droga P1 i serpentyny nad Zatoką Kotorską to coś absolutnie fenomenalnego. Jak zjedziecie z tych serpentyn, wjeżdżacie prosto do kolejnego pięknego miasteczka Kotor. To miasto, które naprawdę trzeba zobaczyć. Jest to miasteczko fenomenalne, stare kamienice, wąskie brukowane uliczki i niesamowity klimat. Byłem tam też wcześniej na urlopie rodzinnym i mogę Wam je z czystym sumieniem polecić. Warto się tutaj zatrzymać i po prostu pochodzić po mieście. Tym bardziej, że w samym centrum znajduje się duży parking, również dla motocyklistów. Naprawdę piękne miejsce. Po zwiedzeniu Kotoru można ruszyć dalej i objechać całą Zatokę Kotorską drogą numer 80. Jest świetnie, jedziecie praktycznie przy samym brzegu, tuż przy wodzie, a widoki są cały czas niesamowite. Zdecydowanie warto objechać całą zatokę dookoła. Z Czarnogóry mógłbym Wam polecić jeszcze wiele innych tras, takich jak droga P11, P23 czy P15, ale przyznam szczerze, na nich jeszcze nie byłem. Mam je zaznaczone jako obowiązkowe punkty na przyszłe wyjazdy. Ogólnie cały ten kraj jest przepiękny i naprawdę warto przez niego przejechać, a najlepiej zatrzymać się przynajmniej w tych miejscach, które ja Wam dzisiaj poleciłem. Ok, teraz lecimy do Albanii. Albania leży nad Morzem Adriatyckim i Jońskim. To kraj górzysty z bardzo długą i bogatą historią, stolicą w Tiranie i populacją około 3 milionów mieszkańców. Albania oferuje turystom zarówno piaszczyste plaże, znane miejscowości turystyczne jak Saranda, jak i liczne zabytki rzymskie oraz osmańskie. Do kraju możemy wjechać na dowód osobisty, językiem urzędowym jest albański, a waluta to lek albański. Jeśli chodzi o religię, dominującą są muzułmanie, ale spotkacie tu również katolików i prawosławnych. W kwestii płatności polecam mieć przy sobie gotówkę, szczególnie jeśli planujecie jeździć po górach i małych miejscowościach. Tam bardzo często nie akceptują kart. Czasami przyjmują euro, ale przelicznik jest zazwyczaj bardzo niekorzystny. Kartą zapłacicie raczej na wszystkich stacjach paliw, przy autostradach i w dużych sklepach.
Warto mieć przy sobie zieloną kartę. Jeśli chodzi o autostrady, to nie ma ich zbyt wiele. Odcinek A1 jest płatny, około 5 euro. Ale szczerze, kto tu jeździ po autostradach? Widokowe drogi są tak dobre, że po prostu nie ma sensu. Trzeba zachować szczególną ostrożność na drogach, zwłaszcza przy większym ruchu. Styl jazdy Albańczyków bywa, delikatnie mówiąc, kreatywny. Na drodze robią czasami co chcą, więc trzeba być cały czas czujnym. Ale mimo tego Albania jest krajem przepięknym. Łączy wysokie góry z fenomenalnymi widokami. Praktycznie każda górska droga to bajka. Oraz piękne piaszczyste plaże i bardzo zatłoczone miasteczka turystyczne. Widać też ogromny rozwój. Wszędzie powstają nowe hotele, drogi, sklepy, całe nowe dzielnice nad morzem, szczególnie na południu kraju, wzdłuż wybrzeża. No dobra, pierwszą górską trasą w Albanii, którą uważam za absolutnie obowiązek, jest słynna droga SH20. My wjechaliśmy do Albanii od strony Czarnogóry od północy i jechaliśmy właśnie tą trasą z północy na południe w kierunku Jeziora Szkoderskiego. To, co widzicie teraz na ekranie, mówi samo za siebie. Widoki są po prostu niesamowite. Tutaj naprawdę lepiej nic nie mówić, tylko patrzeć. Dla mnie to jedna z najpiękniejszych tras w Albanii. Life lessons come one in a dozen. The other 11 is something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Po zjechaniu na dół docieracie nad Jezioro Szkoderskie, o którym mówiłem wcześniej. Tylko, że już po stronie albańskiej. Znajduje się tam miasteczko Szkodra. Niedaleko tego miasteczka mieliśmy nocleg, który Wam polecę. Jeden z najlepszych, jakie trafiliśmy podczas całego wyjazdu. Nocleg był położony praktycznie przy samym jeziorze. Klimat miejsca był niesamowity, co zresztą możecie zobaczyć na ujęciach z naszych filmów. Oczywiście wszystkie namiary, mapy, GPX i pineski Google znajdziecie w opisie filmu. Dokładnie tak samo jak w pierwszym odcinku. Ok, teraz zabieram Was na kolejną trasę w tych okolicach, czyli drogę SH21. Na początku trasa prowadzi przez równiny i już daleko widzicie przed sobą przepiękne góry, w które za chwilę będziecie wjeżdżać. Po wjechaniu w góry widoki robią się coraz lepsze, a kiedy zaczniecie wspinać się coraz wyżej, pojawiają się serpentyny i naprawdę bajkowa trasa. Im wyżej, tym lepiej. To jedna z tych dróg, które zapamiętuje się na długo. Droga SH21 prowadzi do słynnego miejsca, jakim jest Tet. Jeszcze kilka lat temu było to bardzo dzikie i kameralne miejsce, do tego prowadziła głównie kamienista droga. Niestety przez ostatnie lata Tet stał się bardzo popularny, jest dużo turystów, restauracji, hotelików i noclegów. Trochę straciło to swój pierwotny urok. No szkoda. Mimo wszystko warto do Tet zajechać. Okolice są piękne, a jeśli lubicie góry i trekking, to znajdziecie tu wiele szlaków. My kontynuowaliśmy jazdę dalej, bo chcieliśmy zobaczyć jeszcze więcej Albanii. Z Tetu można wrócić tą samą drogą SH21, albo jeśli macie motocykl do tego przystosowany lub samochód terenowy, można spróbować alternatywnej trasy przez góry, czyli szutrami. My wróciliśmy główną drogą i pojechaliśmy dalej na południe w stronę tego jeziora. Po drodze, zupełnie przypadkiem, trafiliśmy na lokalny festyn, który możecie zobaczyć na moim filmie. I właśnie takie momenty są w podróżach najfajniejsze. Zobaczyć coś lokalnego w innym kraju i zupełnie obcej kulturze. Dla tej drogi naprawdę warto tu przyjechać, szczerze Wam to polecam. Wracając w stronę miejscowości Szkodra, odbiliśmy w kolejne fenomenalne miejsce. Najpierw wjechaliśmy na drogę SH5. Niestety nie przejechaliśmy jej w całości, ale już ten fragment, który widzieliśmy, pokazuje, że to jest kolejna spektakularna trasa. Jak większość górskich dróg w Albanii. Widokowa i bardzo klimatyczna. Z SH5 dość szybko zjechaliśmy, kierując się na kolejną trasę SH25. Sama jednak SH5 zostaje u mnie na liście do przejechania przy następnym wjeździe do Albanii. Droga SH25 to kolejne piękne miejsce. Przez większość trasy po lewej stronie towarzyszy nam rzeka Drin z ogromnymi zalewami i niesamowitymi widokami. Droga naprawdę jest piękna, choć momentami, przynajmniej wtedy, kiedy my tam byliśmy, czyli w czerwcu 2025 roku,
była miejscami zniszczona, ale zupełnie nie przeszkadza to w podziwianiu krajobrazów. Trasa ta kończy się w miejscowości Koman i to jest kolejne miejsce, które bardzo Wam polecam. Nie chodzi nawet o samo miasteczko, ale o to, co znajduje się właśnie tutaj. Najlepiej przyjechać do Komanu, znaleźć sobie nocleg, najpierw zarezerwować wcześniej, a następnego dnia rano wsiąść na prom. Codziennie rano wypływa stąd prom przez rzekę Drin z miejscowości Koman właśnie do miejscowości Fierze. To nie jest zwykła przeprawa, tylko jedna z najpiękniejszych atrakcji turystycznych w Albanii. My wypłynęliśmy około 9 rano. Rejs trwa mniej więcej 2,5 godziny, a przez cały czas płyniecie między pięknymi górskimi szczytami. Widoki są absolutnie niesamowite. Możecie je właśnie teraz zobaczyć na ekranie. Tą wodną trasę można pokonać w obu kierunkach. My startowaliśmy z Komanu, ale możecie również płynąć z Fierze w stronę Komanu. Długość przeprawy to około 34 km. Na prom zabierane są motocykle, samochody, rowery, no i oczywiście pasażerowie. Najlepiej zarezerwować bilet wcześniej przez internet i sprawdzić aktualny rozkład jazdy. Linki do stron wrzucę w opisie filmu. My akurat zjechaliśmy do Komanu na żywioł i w pierwszej restauracji, w której się zatrzymaliśmy, właściciel pomógł nam ogarnąć nocleg i bilet na następny dzień na prom. A jeśli chcecie mieć spokojną głowę, naprawdę polecam załatwić to wcześniej. Nie zastanawiajcie się nad tą przeprawą, bo widoki są niesamowite i gwarantuję Wam, że zapamiętacie to miejsce na długo. Po dopłynięciu do Fierze ruszyliśmy dalej w stronę Kosowa, kierując się do miasta Kukesz, które leży niedaleko granicy. Mieliśmy do wyboru dwie drogi, SH22 lub SH23. Droga SH23 również wygląda bardzo obiecująco i jest już na mojej liście do przejechania następnym razem. My jednak wybraliśmy drogę SH22 i znowu jechaliśmy wzdłuż rzeki Drin, która przez długi czas towarzyszyła nam po lewej stronie. Zaraz po zjeździe z promu pojawiają się serpentyny i piękny widok na elektrownię wodną. Widok robi naprawdę wrażenie. Dalej trasa jest po prostu niesamowita i wiem, że może się powtarzam, ale w Albanii naprawdę tak jest. Jedna piękna droga goni drugą. Jechaliśmy powoli, chłonąc wszystko dookoła. Krajobraz ciągle się zmieniał. Zieleń przechodziła w skały, potem pojawiały się czerwone, szare ściany skalne, coś niesamowitego. W pewnym momencie odbiliśmy z drogi SH22 do drogi SH5, o której wspominałem wcześniej. I tą trasą dojechaliśmy do miejscowości Kukesz. I tutaj mam dla Was mały ekstra bonus ode mnie. Jeśli będziecie w okolicach miejscowości Kukesz, to naprawdę warto na chwilę wskoczyć do Kosowa i zobaczyć miasto Prizren. My pojechaliśmy tam z czystej ciekawości, żeby sprawdzić, jak to wygląda i byliśmy bardzo pozytywnie zaskoczeni. To przepiękne miasto, centrum jest fenomenalne, stare kamienice, klimatyczne brukowane uliczki, mnóstwo restauracji i sporo turystów. Przez środek miasta płynie rzeczka, nad którą są małe, urokliwe mostki, co daje temu miejscu niesamowity klimat. Miasto tak nam się spodobało, że spontanicznie zostaliśmy tam na noc. Wieczorny spacer po Prizren to coś naprawdę wyjątkowego. Jeśli będziecie w tej okolicy, szczerze polecam Wam zajrzeć do tego miasta. Ponieważ my później pojechaliśmy dalej w stronę Macedonii i Grecji, ten fragment przeskoczymy. Chciałbym Was teraz zabrać nad kolejne miejsce, które bardzo polecam, czyli jezioro Ochrydzkie. Przez jezioro Ochrydzkie przebiega granica między Albanią a Macedonią Północną, więc spokojnie można je objechać dookoła, odwiedzając przy okazji dwa kraje. To jedno z tych miejsc, które idealnie nadaje się na spokojną jazdę, podziwianie widoków i krótkie postoje. No i w końcu wskakujemy nad morze. My wjechaliśmy na słynną drogę SH8 od strony Grecji, jadąc praktycznie tuż przy wybrzeżu. Naprawdę bardzo polecam tą trasę, widoki na morze są niesamowite. Droga prowadzi przez liczne miejscowości turystyczne, więc warto mieć to na uwadze, zwłaszcza w sezonie, bo w miasteczkach bywa ciasno i jest spory ruch, ale poza nimi jest po prostu przepięknie. Jednym z obowiązkowych punktów na tej trasie jest punkt widokowy Panorama Logara w Parku Narodowym Logara. Zatrzymując się tam, macie wspaniały widok na morze i okoliczne góry. Naprawdę warto zrobić sobie przerwę i nacieszyć oczy tym widokiem. SH8 prowadzi cały czas wzdłuż wybrzeża, przez takie piękne miejscowości jak Saranda, Vlora, Ksamil. Naprawdę piękne miejsce.
to świetna, klasyczna i bardzo widokowa droga, obowiązkowa dla każdego motocyklisty na Bałkanach. To tyle, co przygotowałem dla Was z Albanii, ale uwierzcie mi, to jest tylko ułamek tego, co można tam zobaczyć. Na przykład stolica Tirana, miasto Durrës i wiele innych dróg w górach, które jeszcze czekają na odkrycie. Tak jak obiecywałem, opowiedziałem tu o miejscach, w których sam byłem, ale na pewno wrócę jeszcze do Albanii, żeby odwiedzić wszystkie te punkty, które mam zapisane na mapie. Chciałem Wam jeszcze przypomnieć o nowo utworzonym blogu, link w opisie filmu oraz o linkach afilacyjnych. Więcej szczegółów pod filmem i na blogu. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku. No i dobra, mamy to. Dotrwałeś do końca, no to po co się tak szybko rozstawać? Zobacz na jakiś film, który jest wyświetlany obok, zasubskrybuj kanał. Po co masz mnie potem szukać po całym YouTubie jak zaginione skarpetki?